Joshua bung 9. Gibeon miten Joshua a khem uh. Huan hichi ahong hi a, Jordan gala kumpipa tengteng, muala omte, phaizanga omte, tuipi zatak dung tenga Lebanon pha a om tengteng, Hitte, Amorte, Kanante, Perizte, Hivte leh Jebusten ana zak un Joshua leh Israelte a pheikhai khat a dou tumin a kikhawm uhi. Himahleh Gibeon khomiten Joshua in Jeriko khua leh Ai khua a bawldan ana zak un lepchiahpelin a gamtang uhi. Palai a kibawlin, ip lui pipi, uain thawl lui pipi, a sesa kithuap, nemnum sabiltungte a puain mi a sawl uhi. Khedap lui thuap nemnum a bun ua, puan lui pipi a silh ua, a nek ding tanghou uh gawgemgawm, ap khiat khut a ngen ahi. Gilgal giahphual ah Joshua kiangah a va hoh ua, a kiang leh Israelte kiangah, Gamlapi apan hongpai ka hi ua, huaiziakin tuin kou leh nou lemna thu khung ni, a chi uhi. Israelten huai Hivte kiangah, Ka lak ua teng hi kha ni uh chia, bangchiin nou toh lemna thu i khung thei dia, a chi uhi. Amau Joshua kiangah, Na sikhate ka hi uh, a chi uhi. Joshua in a kiang uah, Kuate na hi ua, koi lam apan hongpai na hi ua, a chi hi. Amau a kiangah, Toupa na Pathian min uh ka zak ziak un na sikhate gamlapi apan hongpai ka hi uh. A minthan dan Aigupta gama a thilhih tengteng, Jordan lui gala Amorte kumpipa nihte, Heshbon gam kumpipa Sihon, Basan gam kumpipa Astarot a om Og tunga a thilhih tengteng ka na za uhi. Ka upate uh leh ka gam ua tengten ka kiang uah, Lampi a nek ding tawi unla, amau va houpih un. A kiang uah, Na sikha ka hi uh, nou toh kilem ni, na va chi ding uh, chiin a hon sawl uhi. Hiai ka nek ding uh tanghoute na kiang uah, na kiangah hong dia ka hong pawt ni ua, ka inn ua kipan a sa a ka hon puak uh ahi. Himahleh tuin en dih, a gawgawm gemgawm, a gaw gemgawm a, a ip, a khet tut, a khet khut, a ap khet khut ta hi. Hiai thawl uain ka thunnate uh leng a thak ahi. En dih, a vang khin vek ta. Hiai ka puante uh leh ka khedapte uh leng ka hongpaina ua gamla mahmah a, a lui gawp ta hi, a chi uhi. Miten a tawi uh nek leh dawn dingte a chiam ua, Toupa dongin thu a kan masa kei uhi. Huchiin Joshua in amau toh kilemna a bawl a, amaute hawi dingin amau toh thu a khung ta hi. Omkhawm miliante leng a kiang uah a kichiam uhi. Huan hichi ahong hi a, a kiang uah thu a khun ua kipan ni thum nungin a khopite uh amau kiang nai a teng sam ahi uh chih a theikhe ta uh. Israel suante a kipan khia ua, a ni thum niin a khopi uh a va tung uhi. A khopi uh Gibeon, Kephira, Beeroth leh Kiriath Jearim ahi. Omkhawm kheututen Toupa Israel Pathian min lou a a kiang ua ana kichiam tak ziak un Israel suanten a khoih kei uh. Huchiin mipi omkhawm tengteng heutute tungah a phun uhi. Himahleh heutu tengtengin mipi omkhawm tengteng kiangah, Toupa Israel Pathian, Israelte Pathian min lou in i kiang uah i na kichiam ta ngal ua, huaiziakin amaute i khoih uh siang lou ahi. Huchibangin a tung uah hih ni i hinghawi mai ding uh, huchilouin zaw i tung uah thangpaihna a hong tung kha ding. A kiang uah lah i kichiam khin ta ngal ua, a chi uhi. Heutute mahin a kiang uah, Hinghawi in om uhen. Himahleh omkhawm tengteng adia singpawmite leh tuitawimite hi uhen, a chi uhi. Heututen ana chiam khit taksa bang un Joshua in amaute a samsak a, a kiang uah, Bangdia gamlapi apan hongpai na hi ka hi uh chia hon khem na hi ua, ka kiang nai a teng sam lah na hi ngal ua? Huaiziakin tuin hamsia na hi uh, na lak ua mi kuamah ka Pathian inn adia singpawmi leh tuitawimi na hihna ua pan suakta ngei kei ding uh, a chi hi. Amau Joshua dawng ua, Toupa na Pathian uh a sikha Mosi gam pumpi nou hon pe dia gam luahmi tengteng na ma ua kipan a hihmang zel ding ahi chih thu ana piak na sikha hon na hilhchian mahmah ua, na sikhate hon na hilhchian mahmah ua, huaiziak a noute ziak a ka hinna uh mansuah lau mahmah a, hichibang a ana gamta ka hi uh. Tuin ngaiin, na khut ua om ka hi ua, na ngaihtuahna a hoih leh dik a na theih bangin na tung uah hih mai in, a chi uhi. Huan hichi ahong hi a, Israel suante apan Joshua in hun khia in a that ta kei uhi. Huai niin Joshua in a seh bangin omkhawmte leh Toupa maitam adia sing pua mite leh tuitawi mite in a sep a, tuni tanin hiaite a pang uhi.